Darsu 4 ka faslun 12, ka baabu 4 kadi ka Minhajul Muslim. Jooni wi'uɗen summa yaghtasilu, ko ɗon ƴettiteten. O looto, wa ya'til masjida, wara ka juulirde, musalla Rasul, ka Nelaaɗo Allah on juulunoo ɗon, sallallahu alaihi wasallam. Fa yusalli, o juula ɗon, ma'al imam, wondude imam on, az-zuhra, fana, wal asra, qasran, o raɓɓinɗina, wa jam'a taqdimin, e jam'u adintinaaɗo. Fa idha qudiyati salatu, si julde nden gaynaama, dhahaba, o yaha kisan, ila Arafatin, faade ka Arafaaji, lil wuqufi biha, fii daroyagol ɗon. Wa lahu, no woodani mo, an yaqifa, nde o daroto, fi ayyi juz'in, e kala geɓal ngal o faalaa daroyaade, minha, immorde e Arafa. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, waqaftu ha huna, ko goonga mi darike ka mi darii ɗo. Wa Arafatun, kono Arafa, kulluha, o fop, mawqifun, ko place darorde, kala ka on tigi faalaa o daroto. Wa in waqafa, si on tigi darike, inda sakhrati, ka nokku pete ɗon, fi asfali jabali rahma, ka ley koyɗe fello yurmeende. Wa huwa, ko ɗon mawqifu Rasulillahi woni darorde ka Nelaaɗo darinoo non, fa hasan, so o waɗino haray o waɗi ko ɓuri e labeede. Wa lahu, no woodani mo, an yaqifa, nde o daroto, rakiban, si mo faalaa hara mo waɗɗi, aw rajilan, ma o daro hoore koyɗe makko ɗen, aw qa'idan, ma o jooɗo si o ronki, yadhkurullah, ko e tawtu himo jantaade innde Allah nden, ta'ala. Wa yad'u, himo du'aade, hatta taghruba shamsu, haa naange muta. Wa yadkhulu, naata, juz'un, geɓun seeɗa hun, hay si ko miniti 5, min al-layli, immorde e jemma on, yasirun, seeɗa. Afaada, hannde kadi o wayno o hoota, fi sakinatin, e deeƴere, mulabbiyan, himo nooto, ila Muzdalifa, yahugol Muzdalifa, li qawlihi, sabu daalol maako Nelaaɗo, ka ɓe maaki, waqaftu ha huna, ko goonga mi darike ɗo. Wa jam'un, kono jam'u, kulluha, o fop, mawqifun, ko darorde. Hatta idha asfara, haa si weeti hentinike, as-subha, subaka on, wa qabla tulu'i shams, ko adii naange ngen fuɗude, subaka heewi juulaama, kono naange fuɗaali taw, iltaqata, o hocca ɗon, ɗo e naange fuɗu, o hocca, sab'a hasayatin, koccuuji jeɗɗi, li yarmiya biha, fii o feroyoro ɗiɗo jamratul aqaba, jamara aqabaaru ndu. Wa yandafi'u ila Mina, o kontina laawol ngol e yaha Mina, mulabbiyan, himo nooto. Wa idha wasala, so o hewtoyi muhassiran, ka wi'etee ɗon muhassira, harraka dabbatahu, o tappa daabewa makko mban, wa asra, o hittina, fi sayri, e yaadu makko ndun, nahwa ramyati hajarin, embere ka hayre bugetee. Si tawi kadi le ko o seppoowo, o gunda, tawi le kadi ko oto o jogiti, o yaha ɓaa silateeri on, bi maana o hittina seeɗa, si o hulaali bonkugol woɓɓe goo yeeso makko. Walamma yasilu, tuma nde o hewtinoo ila Mina, faade e Mina non, yadhabu, o yaha ra'san, ka hoore dow, ila jamaratil aqaba, faade e jamara aqabaaru ndun, fa yarmiha, o feroo ndu, bi sab'i hasayatin, koccuuji jeɗɗi, yarfa'u yadahu, o ɓanta junngo makko, al-yumna, ñaamo ngon, haala ramyi, ka saanga bugagol, qailan, o wi'a, Allahu akbar. Wa in zada, si o ɓeydi ɗon kadi wi'ugo, Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran. Si o ɓeydi ɗi konnguɗi ɗo tati ɗon, fa hasanun, haray no laɓa, o waɗi ko ɓuri e moƴƴude. Ndaa so on faami. Thumma in kana, refti so tawi woni laatike, ma'ahu, hino wonde e makko, hadiyun, neldaari ndi o naɓuri ko o hirsa, amada ilayhi, o faandano ɗum, fa dhabaha, o hirsa, aw anaba, ma o lontina, man yadhbahu anhu, on mo no hirsana mo. In kana, si o laatike, ajizan, ko ronkuɗo waawde hirsude, sabu nawnaare ma nayewu ma nganto goo. Wa lahu, no woodani mo, an yadhhaba, nde o hirsata, fi ayyi makanin sha'a, e kala nokkuure nde o faalaa e nder Mina. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, nahartu hahuna, ko goonga, min mi borike ɗo, ka mi wallini ɗo ngelooba am ban mi bori. Wa Minan, kono non faamee Mina kulluha fop munharun, ka ka boretee, ka ka hirsetee, kala ka hirsuɗaa. Ko gootum. Thumma yahliku, refti o fembo lokaayi, aw yuqassiru, ma o kuwaafo, kono ko fembagol ngol ɓuri moƴƴude. Ay wal halqu afdal, ko fembagol lokaayi ngol ɓuri moƴƴude. Wa ila huna, awa ko ila ɗo, faqad tahallala tahallulal asghara, haray o daginike daginande togosere nden. Falam yabqa, o heddotaako, heddaaki hande kadi muharraman alay, ko harmi e makko, illa nisa, so wonaa yiidugol e ɓeyngu. Ɗon non ka o yiidi e ɓeyngu makko, o wangaaki wangaandu sakkitordu ndu wo, haray boni, ko ɗum ɗon tun heddii. Ko hedditii ko hande kadi o taƴay peɗa, o waɗay parfum, himo waawi toraade, himo waawi okkitirde sonnaajo, ko woni tun o tarindigu. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, "Idha rama ahadukum," si goɗɗo e mooɗon bugike, jamratal aqaba, jamaraaru aqabaaru ndun, wa halaqa, o fembike, faqad halla lahu, haray gomɗii daganike mo, kullu shay'in, kala huunde, illa nisa, so wonaa yiidugol e sonna. Falaw no waɗan mo hannde kan yughatti ra'sahu, nde o suddata hoore makko nden, sabu hippagol kufune, maa ɗum waɗugol tiggaare, o yalbisa o ɓorno thiyabahu conci makko labaaɗi wowɗi ɗin, thumma yusiru, refti o yaha ila Makka. In amkana, si newanike mo, liyatufa fii o wangoyo tawafal ifada, wangaadu ifadaaru wangeteendu ñande julde ndun. Alladhi, ndun ndu anndanɗaa hoore ma, huwa ahadu arkanil hajji, ko ndu gootal e tugaale hajju ɗen al arba'ati nayi. Fa yadkhula al masjida, o yaha o naata ka juulirde, mutatahhiran, ko salligiiɗo, fa yatuufu, o wango, ala nahwi, e dow alhaali, e dow mbaadi, tawaafil qudumi, wangaandu aranuru ndu o wangi ndun. Ghayra, si wonaa to annahu kanko ɗoo, la yadu taba'u, o yaltinta beccal makko ñaamal ngal. Ayi, ko woni ɗum, la yakshifu an katafihi, o ñortata balawal makko ngal. Wala yarmulu, o gundata ɗeya gundanɗe sagara tati arani ɗin. Ɗoo jooni o gundata, ay la yusri, o hittinta fil ashwati thalathatil ula, ka sagaraaji tati arani. Fa ida atamma, so tawi woni o timmini sab'ata ashwatin, sagaraaji ɗin jeɗɗi, salla, o juula rakatayni, darɗe ɗiɗi, khalfal maqam, ka ɓaawo darorde Annabi Ibrahima. Summa in kana, refti so laatike mufridan, ko weddinɗo hajju tun, aw qarinan, maa ko jolkindirɗo hajju e umra. Wa qad sa'a, gomɗii o yehiino, hiɗen anndi, ma'a tawafil qudumi, wondude e wangaandu makko aranuru ndun. Fa inna sa'yahul awwal, hara yaadu makko aranuru ndu o yahnoo ndu, yakfi, yonanii mo. Wa in kana, so laatike no mutamatti'an, ko waɗɗo mutamatti'u, o yahiino yaadu ndun, kono ndun ɗon wonanii mo fii umra. Jooni, haray kharaja, o yaltay ilal mas'a, faade yahugol kadi. Parce que nduya yaadu, ndun ɗon wonanii umra. Ndu yaadu ɗoo ƴetta jooni fii hajju. Fa sa'a, o yaha bayna Safa wal Marwa sab'a ashwatin, sagaraaji jeeɗiɗi. Ala nahwi, e dow mbaadi, alladhi, ndin taqaddama, ndi o yaarunoo arano, explication no warunoo ɗen. Ɗon en alaa fillitaade. Fa idha faraga, si o gayni, min sa'yi, immorde yaadu makko ndun, faqad tahallala, haray gomɗii o dagintitike hannde kadi kaamila tahallul, daginande timmunde, walam yabqa, heddaaki muharraman, ko harmi, alayhi, e makko, shay'un, hay e huunde. Si mo wondi e ɓeyngu makko ila ɗon, hiɓe waawi yiidude mbalndi, la mani'a, ella wo alaa. Idha asbaha, idh, ko waɗi, asbaha, wonti, halalan, daginiiɗo, yaf'alu, o gollay, kulla ma kana, kala ko laatinoo, mahzuran alayhi, ko sakkanoo ɗum, ko heedanoo ɗum e makko, bi sababil ihram, sabu ko hormini ko. Bi maana kala ko horminande nden sakkinoo wota o waɗu, haray ton taama. Summa ya'udu, refti o ruttoo, min yawmi, e ngal ñallal makko ɗon tigi ñande julde donkin, ila Minan, o hoota Mina. Ko heddanii mo hannde kadi ko bugagol jamaraaje ɗen. On faami? Fa yabitu biha, o waaloya ɗon. Wa idha zaghati shamsu, si woni naange dirti, min yawmi, min awwali yawmin, ka arande ñalaande, min ayyami tashriqi, e ñalaaɗe tashriqi ɗen, bi maana ñande 11 donki, si naange dirti, dhahaba, o yaha ilal jamarati, faade jamaraaji ɗin. Faramal jamratal ula, o fero jamaraaru aranuru ndun, wa hiya allati, ko ndu woni ndun, talil masjidal khayf, hikkorndu ndun ka juulirde Khayfi. Ramaha, o bugundu, bi sab'i hasayatin, koccuuje jeɗɗi. Wahidatan ba'da ukhra, wootere wootere. Wonaa mooɓugol ɗe jeɗɗi kala, yette baaɓe aamuɓe, inna yo hawtinde ɗum fof yandi fero yaha. Yukabbiru, tawi mo habbira, ma'a kulli hasatin, wondude e kala koccuure nde o feroto. Walamma yafrugu, e tuma nde o gayni, min ramyiha, immorde e feragol ndungol, yatanahha, o yiiloo, qalilan, seeɗa, fastaqbila al-qibla, o fewta ka qibla, yad'u, o du'o. Mimma yaftahu Allahu alayhi, kala du'aaji ko Allah udditani mo ɗon, yo o du'o, o du'o moƴƴere aduna e laahara. Summa yasiru, refti o yaha ilal jamratil wusta, e jamraaru hakkundeere ndun, fa yarmiha, o feroo ndun kadi, kama ramal ula, hono o ferori non aranuru ndun, wa yatanahha, o yiiloo ɗon kadi, qalilan, seeɗa, fa yastaqbilu qibla, o fewta ka qibla, wa yad'u, o du'o, no wi'irnoɗen non naane. Summa yasiru, refti o yaha ilal jamratil aqaba, e jamra aqaba ndun, ko ndu woni njandu ndun. Wa hiya al akhiratu, ko ndu woni sakkitor ndun, fa yarmiha, o bugoo ndun ɗon kadi, bi sab'i hasayatin, koccuuji jeɗɗi, yukabbiru, tawi mo habbira, ma'a kulli hasatin, wondude e kala koccuure ɗon, si o gayni, wala yad'u, o du'otaako, ba'daha, ɓaawo ndun ɗon. Id, ko waɗi, kon ɗum hatta, lam yad'u nabiyyu, ko sabu Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam yi'anooka hino du'o indaha, takko ndun ɗon, wa yansarifu, o gayni tun, o wonciti, o hooti. Fa idha zalati shamsu, si naange dirti, min yawmi sani, ñallal ɗimmal ngal, kharaja, o yalta, fa ramal jamarati salasa, o fero jamaraaji ɗin tati kala, ala nahwi, e dow baŋŋe alhaali, alladi, on sabaqa, feƴƴuɗo no siforɗen non naane. On faami ka? Thumma in ta'ajjala, refti si tawi woni o hawjini waɗugo e nder balɗe ɗiɗi, nazala Makkata, o jippo o hoota Makka, min yawmi, e ngal ñallal makko ɗon, qabla ghurubi shams, ko adii naange mutude. Wa in lam yata'ajjal, si tawi woni o hawjaali, o wi'i o timminay balɗe tati, toujours baata laylatahu, o waala e nder jemma makko on ɗon bi Minan, Mina. Wa idha zalati shamsu, si naange dirti, minal yawmi salis, immorde e ñallal tataɓal ngal, rama, o fero, al jamarati, jamaraaji ɗin tati, kama taqaddama, no ardori non, ñallal aranal ngal e ɗimmal ngal. Summa rahala, refti o hoota tun no ila Makkata. Wa idha azama, so tawi woni o décidi, o fiɓi, ala safari, e voyasugol makko, ila ahli, hoota ka ɓeynguure makko nden, awa, taafa, o yaha non, o wango tawaful wadaa, wangaandu waynordu ndun, sab'ata ashwaatin, wangaanduuji jeeɗiɗi. Wa salla, o juula, ba'dahu, ɓaawo mayru, raka'atayni, darɗe ɗiɗi, khalfal maqaami, toujours ka ɓaawo maqaami Ibrahima. Wan sarafa, o woncito, raaji'an, ko hootuɗo, ila ahli, faade ka ɓeynguure makko nden. Wa huwa, tawa kanko, yaqulu, himo wi'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Aayibuna, wonɓe ruttaade, taa'ibuna, tuubuɓe, aabiduna, rewooɓe Allah, li rabbina, Joomi amen, haamiduna, wonɓe yettude Allah. La ilaha illallah wahda, sadaqa wa'da, wa nasara abda, wa hazamal ahzaba wahda. Hara himo jannga ɗum ɗoo. Oo ɗoo gayni hajju few, yo Allah hafu en e o'o. Yo Allah, oo mo tindinɗen, yo warru nii, yo warru nii, yo warru nii, haa gayni few. Yo Allah newinan en, enen kadi warrugol non, warrugol non haa gaynen few. Yo Allah newinan en gollitirgol ko ko jannguɗen ɗoo. Oo ɗoo, bi ma'ana, darsu mo waɗuɗen ɗoo, en waɗii darsu on, en waɗii étude on. Yo Allah newnanan mi Abdullahi Kala e onon jentiiɓe lan ɓen waɗugol kadi pratique on. Bi rahmati.